Bore da. Mae'n gret gallu bod nôl gyda chi ar ôl wythnos yn pregethu i ffwrdd i ddechrau. Mae'n gret cael addoli gyda'n gilydd, mae'n gret cael troi at y gair gyda'n gilydd nag yw e. A dyn ni'n parhau yn ein cyfres ni, ond jyst i'n atgoffa ni te, i ni yn Efengyl Marc. Ac yn Marc, dyn ni wedi bod yn edrych ar weinidogaeth Iesu. Mae Marc eisiau ni weld, os chi'n cofio, beth sydd mor arbennig am Iesu Grist. Pam fod e mor ddyrchafedig, mor arbennig. A yn hynod un, os chi'n cofio, nathon ni weld pwy yw Iesu Grist, fod e'n fab Duw, mae'n cael ei alw'n fab Duw gan Marc, ond fod e hefyd yn rhan o'r drindod, os chi'n cofio, yn y bedydd yn enwedig, oedd Iesu yn cael ei ddangos fel yr un, mae'r ysbryd glân yn cwmpo arno fe, a mae'r tad, mae llais y tad o'r nefoedd yn dod ac yn dweud, hwn yw fy mab, yr un fi'n ymhyfrydu ynddo. A felly, dyn ni'n gweld pwy yw Iesu Grist. Reit fyna, mab Duw, un sydd yn wahanol i bawb arall. Oedd pawb arall yn cael ei bedyddio maddeuant pechodau. Ond pan mae Iesu'n cael ei bedyddio, mae'r nefoedd yn agor. Mae'r nefoedd yn agor. A mae'n dangos i ni yn union pwy yw Iesu Grist. Mab Duw, mae e'n berffaith, mae'n wahanol. Ac yna mae'n dangos ei berffeithrwydd i ni yn yr anialwch, os chi'n cofio. Mae'n mynd am 40 diwrnod y noson a ddim yn pechu fod e'n wynebu'r temtasiwn gweitha sydd i'w gael yn yr anialwch ger bron Satan. A mae'n esiampl i ni fyna fyd, os chi'n cofio, oedd e'n esiampl i ni wrth iddo fe ddefnyddio gair Duw ei hun mwyn ymateb, mwyn gwthio y diafol yn ôl. A mae hwnna'n bwysig i ni gofio, mae'n defnyddio yr un arfe a sydd gyda ni, gair Duw, i ymladd yn erbyn Satan yn fyna. Dyna yw ein arf ni heddi hefyd felly. Ac yna yn yr wythnosau diwetha, ni wedi bod yn edrych ar y damhegion. Nawr mae Iesu'n dysgu ei ddisgyblion, ac os chi'n cofio 2 bwrpas iddyn nhw, i'r damhegion yma, einau fod pobl sy'n wir yn chwilio, yn ceisio yr ateb ac yn deall gyda'r esboniad, neu fod y rai sydd ddim wir yn chwilio am atebion yn mynd i ffwrdd. A felly mae yna lot o atebion wedi cael ei ddarparu ar gyfer y disgyblion. A wedyn, pythefnos yn ôl te nawr, wnaethon ni edrych ar Iesu yn tawelu'r storm ar ddiwedd pennod 4. A sylwes i wedyn fod Rhodri hefyd wedi pregethu wythnos diwetha ar thema digon tebyg, sef Iesu hefyd yn cerdded ar y dŵr ond yn tawelu'r storm hefyd. A'r un math o thema mewn gwirionedd, oedd gyda fe 3 phwynt, os chi'n cofio, mae Iesu'n frenin ar y storm, mae'n frenin yn y storm, a mae'n frenin i fynd yn ei drwy'r storm. Oedd yn help, fi'n credu, yn atgyfnerthu beth welson ni yr wythnos cyn hynny. A felly, heddi ni'n symud ymlaen i bennod 5. Ac eto, beth mae'n dangos i ni yn y bôn yw arglwyddiaeth Iesu Grist. Arglwyddiaeth Iesu Grist. Dyma frenin brenhinoedd. Does na neb sydd yn uwch na Iesu Grist. A mae Marc wir eisiau hoelio'r pwynt yma adre i ni. Mae Iesu wythnos diwetha, a'r wythnos cyn hynny, yn fwy na'r storm, yn fwy na'r greadigaeth sydd yn edrych yn ddychrynllyd ar adegau. Nawr ni'n gweld mae Iesu yn fwy na Satan. Mae Iesu yn fwy na'r gelyn. A mae'r emyn yn dod, nag yw e, mae'r gelyn yn gryf ond cryfach yw Duw. A fato yn hi tŵr cadarn yw. Dyna sy'n dod i feddwl i'n syth pan fi'n meddwl am y darn yma. A felly, fi'n credu bod ni'n dweud, i ni'n gwybod yr hanes, Iesu yn dod ac yn dod ger bron y dyn yma sydd mewn sefyllfa ofnadw. Mae wedi cael ei feddiannu gan gythreiliaid. A mae Iesu yn ei taflu nhw mas, wrth gwrs, mewn i'r moch, ac yna'r moch yn mynd dros y dibyn mewn i'r dŵr ac yn marw. Nawr, mae'r hanes yn gyfarwydd, ac eto, tybed, os byddwn ni'n gofyn y cwestiwn yma i chi, ydych chi eriod wedi uniaethu gyda'r dyn sydd wedi cael ei feddiannu a cythreiliaid? Ydych chi eriod wedi uniaethu eich hunan gyda'r dyn yna? Byddwn ni'n dyfalu mae'r ateb yw na, sa'i wedi. Ond dwi eisiau awgrymu bore yma bod yna lot gyda ni yn gyffredin gyda'r dyn yma. Lot fawr mewn gwirionedd. Yn y bôn, i ni'n debyg iawn i'r dyn yma. Mae e'n esiampl i ni, gobeithio fyddwn ni'n gweld, o ddyn sydd mewn sefyllfa truenus fel mae pawb arall yn y bôn. Mae e'n esiampl graffig i ni o beth mae Satan yn ei wneud.
A felly dyna'r pwynt cyntaf sydd gen i bore yma, yw cyflwr triennus y dyn. Ni'n mynd i edrych ar gyflwr triennus y dyn. Mae'r dyn yma yn byw yng nghanol pobl wedi marw. Mae'n ganol beddau. Mae'n ddyn wedi wthio allan o'r gymuned. Maen nhw wedi ceisio i ddala fe mewn cadwyni. Maen nhw wedi ceisio delio gyda fe fel maen nhw'n meddwl maen nhw'n gallu. Ddim wedi llwyddo. Maen nhw wedi gwthio fe mas. Mae pobl yn ei ofnau. Mae pobl yn eisiau sgoiau. Mae'n berson sydd wedi cael ei wthio a'i alltudio. Ei wthio allan yn llwyr. Oedd e'n noeth. Oedd e allan y reolaeth. Oedd e'n torri hynna'n gyda cherig, mae'n dweud wrthyn ni. Oedd e'n gweiddi neu'n sgrechian trwy'r amser. Oedd e mewn cyflwr gwbl driennus. Triwch yn eich pennau. Cael darlun nawr o beth yw sefyllfa y dyn yma. Mae'n cael ei ddisgrifio fel rhywun anobeithiol. Does dim gobaith i'r dyn yma. Does dim reform i'r dyn yma. Does dim dod â fe'n ôl. A felly mae'n cael ei wthio mas a'i anghofio amdano. Mae'r dyn yma ar wahân i Dduw. Mae hynny'n amlwg iawn. Ond mae e hefyd ar wahân i bawb arall erbyn hyn. Ac yn ychwanegol i hynny, mae e'n gaeth. Does ganddo fe ddim rheolaeth dros y cythreiliaid yma sydd arno fe. Chi feddwl am hynny? Dyna sefyllfa y dyn yma. Nawr, os ych chi'n edrych yn allanol ar y pethau difrifol graffig yna, weithiau mae'r pethau yna yn cuddio y pwyntiau craidd sydd yn wir am y dyn yma. Sef, mae e'n wrthodedig ac yn gaeth. Dyna'r ddau beth sydd yn wir am y dyn yma. Mae'n wrthodedig ac yn gaeth. A fi'n credu bod hi'n iawn dweud fod hynny'n wir am bob un sydd heb Iesu Grist. Pob un lle dyw yr ysbryd ddim yn preswylio ynddyn nhw. Maen nhw ar wahân i Dduw ac yn gaeth. Nawr, wrth gwrs, wrth reswm, mae'r esiampl y dyn yma yn fwy difrifol ac yn fwy graffig oherwydd mae e ar wahân i bawb ac i bopeth. Ond y pethau penna, yr headlines os liciwch chi, yw mae e heb Dduw a mae e heb obaith. Mae e'n gaeth i Satan. Ond, os byddwn ni'n darllen Effesiaid 2 i ni, mae'n dweud yn Effesiaid 2, adnodau 1 i 3, Biadeg pan oedd eich chwythau yn feirw yn eich camweddau a'ch pechodau. Yr oeddech yn byw yn ôl ffordd y byd hwn, mewn i fuddod i dywysog galluoedd yr awyr, yr ysbryd sydd yn awr ar waith yn y rhai sy'n anifydd i Dduw. Ymhlith y rhai hynny, yr oeddem nina i gyd unwaith yn byw yn ôl ein chwantau dynol ac yn porthi dymuniadau'r cnawd a'r synhwyrau. Roeddem wrth natur fel pawb arall yn gorwedd dan ddigofaint Duw. The main headlines. Roedden ni'n wrthodedig neu o dan ddigofaint Duw, a mi oedden ni'n gaeth i Satan. Yr un pethau yn ei hanfod yn wir amdano ni, a sy'n wir am y dyn yma. Nawr wrth gwrs, mae'r cythreiliaid, dwi ddim yn neud yn fach o'r sefyllfa, mae'r cythreiliaid yn dangos mewn difrifoldeb llwyr beth mae Satan yn gallu gwneud ym mywyd y dyn yma. Ond beth yw'r dyn yma mewn gwirionedd yw esiampl i ni o gyflwr dyn heb Dduw. Pan mae Satan yn cael ei ffordd i'r eithaf. A'r temptasiwn yw i edrych ar y dyn yma a meddwl bod a dim byd i wneud â ni. O, na chi fi'n hopeless, na chi fi'n anobeithiol. Pa chans sydd iddo fe? Na beth nhw wedi penderfynu am y dyn yma. Lost cause. Waith iddo fe fyw gyda'r meirw ddim. Mae e mwy neu lai yn farw i bawb. Anobeithiol. Mae hwnna'n wir i bob un sydd heb Iesu Grist. Maen nhw'n feirw yn eu camweddau ac yn eu pechodau. Ni newydd ddarllen e. Hopeless, anobeithiol. Ond chi'n gweld, mae yr un mor anobeithiol ag i ni heb Iesu Grist. Mae mewn anobaith just fel pawb arall. Mae e'n edrych yn fwy graffig, mae e'n fwy graffig. Mae'r gafael sydd arno fe fel person yn ddifrifol. Ond eto, mae'r gafael sydd gan Satan ar unrhyw un nes fod Iesu'n rhyddhau
yn ddifrifol, yn ddigon difrifol i arwain at uffern. Peidiwch â meddwl fod hwnna'n llai o afael, mae e'r un gafael. Mae pob un sydd heb Iesu o dan yr un condemniad, o dan yr un gafael ar dyn yma. Meddyliwch am hynny. Mae'n dangos ei hunan, manifesto ei hunan yn wahanol, ond yr un gafael yw e. A felly mae'n bwysig bod ni, fel oedd Carwyn yn rhannu gyda ni yn y stori'r plant, ddim yn edrych ar yr allanol yn ormodol. Bod ni ddim yn edrych ar y dyn yma a meddwl, wel, mae e rili angen Iesu, achos edrychwch ar ei gyflwr e. Oedd e angen Iesu, wrth gwrs bod e, fel mae pawb arall angen Iesu. Yr un grym a chibol sydd ei angen arno fe, ond dyw e ddim gwahanol i y bobl yna oedd wedi cico fe mas o'i tre nhw. A'r bobl oedd wedi wrthod e. Yr un angen oedd gyda fe, a'r un angen oedd gyda nhw. Mae'n bwysig bod ni'n gweld hynny dros ni'n hunan, gallu edrych ar yn hunan a meddwl, o nie, fi'n reit sorted, fi'n reit dda, sai fel na. Sy'n gafel Satan fel na arno i. Ma na. Dyw e ddim yn edrych fel na, mae Satan yn gafael. A felly mae angen rhyddhad. Peidiwch â meddwl fod e'n fwy triennus nag i chi, nag yw rhywun arall yn ein cymuned ni. Eto mae'n dweud yn Colosiaid 1, adnod 21, yr oedd eich chwithau ar un adeg wedi ymddieithrio ac yn elyniaethus yn eich meddwl, eich gweithredoedd yn ddrwg. Ond yn nawr fe'ch cymododd yng nghorff ei gnawd trwy farwolaeth, eich cyflwyno'n sanctaidd a difau a difefl ger ei fron. Chi'n gweld, cyn Iesu, oedden ni wedi ymddieithrio ac yn elyniaethus tuag ato fe. Oedd gagendor mawr, chasm mawr. Nawr ni wedi dod yn agos, dim ond trwy Iesu Grist. A mae hwnna'n dod â fi at yr ail bwyntau. Dim ond Crist sydd yn rhyddhau. Felly pwynt cyntaf, os chi'n cofio cyflwr triennus y dyn, mewn gwirionedd cyflwr triennus dyn yw e, mae'n esiampl i ni o bob dyn. Ond wedyn, dim ond Crist sy'n gallu ryddhau, a dim ond Crist sydd yn rhoi bywyd yn ei lawnder. A mae'r ddau yn mynd gyda'i gilydd. Fel o'n i'n dweud, mae'r dyn yma'n cael ei ystyried yn lost cause, s'dim gobaith i'r dyn yma. Cyhyd yma pawb arall yn y cwestiwn. Dyna pam mae e mas wrth y beddau. Mae wedi daflu mas ymlith y meirw, waith iddo fe fod yn farw ddim. Ych chi ffordd ofnadw o feddwl am rhywun, efe? Lost cause, s'dim gobaith. Ac eto, mae e'n wir. Os ych chi'n tynnu Iesu mas o'r cwestiwn, heb Iesu, mae e'n lost cause. Gyda Iesu, dyw e ddim. Mae gobaith. Mae gobaith am iachad, mae gobaith. Mae pawb arall wedi trial, chi'n sylwi? Mae wedi trial rheoli fe, mae wedi trial rhoi cadwyni arno fe, mae wedi trial i helpu fe, ond ddim wedi llwyddo. Ond nawr mae yna un sydd uwch law, uwch ben, hyd yn oed y pwerau dieflig yma sydd yn y byd, uwch ben Satan. A dyma ni'n darllen adnod 6 ymlaen te yn y darlleniad. A phan welodd Iesu o bell, rhedodd y dyn yma a syrthio ar ei luniau o'i flaen. A gweiddodd y llais uchel, be sydd â fyny di am i Iesu? Mab y Duw goruchaf. Yn enw Duw, paid am poenydio. Oherwydd roedd Iesu wedi dweud wrtho, dos allan ysbryd aflan o'r dyn. A gofynnodd iddo, beth yw dy enw? Meddodd yntau wrtho. Lleng yw fenw oherwydd y mae llawer ohonom, ac yr oedd yn ymbil yn dair arno i beidio a'i gyrru allan o'r wlad. Cwpl o bethau diddorol iawn fan hyn fi'n credu. Yn gyntaf, mae'r cythreiliaid wedi gwybod yn union pwy yw Iesu. Yn gwybod yn union pwy yw e. Does dim amheuaeth. A beth sy'n ddiddorol i fi am hwnna yw ar ddiwedd pennod 4, mae gyda chi'r disgyblion, mae Iesu newydd dawelu'r storm. Chi'n cofio beth yw'r cwestiwn maen nhw'n gofyn? Pwy yw y dyn yma? Pwy yw e? Maen nhw newydd weld gwyrth yn digwydd, a dyn nhw dal yn cweit wedi deall pwy yw'r dyn yma. Mae'r cythreiliaid yn gwybod yn union pwy yw Duw. Maen nhw'n galw fe, mab y Duw goruchaf. Maen nhw'n dod ger bron Duw ei hun. Iesu Grist wrth gwrs, Duw ei hun. A maen nhw'n gwybod yn union pwy yw e.
Mae'n dweud yn iago da nag yw e. A rwyt ti'n credu bod Duw yn un da iawn. A mae'r cythreiliaid hefyd yn credu hynny ac yn crynu. Chi'n gweld, maen nhw'n gwybod eu lle o flaen Duw. Maen nhw'n gwybod pwy yw Duw. Maen nhw'n deall yn union pwy yw e. A nid y broblem yw bod nhw ddim yn gwybod pwy yw e. Y broblem yw bod nhw ddim yn fodlon plygu ger ei fronau. Bod nhw ddim yn fodlon addoli. Bod nhw ddim yn fodlon darostwng eu hunan o flaen y Duw byw. A dyna wers i chi a fi. Allwch chi wybod pwy yw Duw. Allwch chi wybod bod Duw yn bodoli. Allwch chi ddod i ddealltwriaeth ac i gred pwy yw Duw. Cam un yw hwnna. Mae dal angen rhywbeth arall yn dos e. Wedyn mae angen plygu. Wedyn mae angen derbyn Iesu. Wedyn mae angen dod i ffydd a chybol yn Iesu Grist. Chi'n gweld, maen nhw'n gwybod yn union pwy yw e. Maen nhw'n dod ger ei fronau. Maen nhw'n cyffesu ti yw mab y Duw goruchaf. Ond dyn nhw ddim yn plygu. Dyn nhw ddim yn plygu glin i Iesu. Maen nhw ar ochr y gelyn. A maen nhw'n aros ar ochr y gelyn. Le ni'n sefyll bore yma te? Yma a adre hefyd. Le ni'n sefyll bore yma? Ydyn ni wedi dod, nid yn unig credu pwy yw Iesu, ond wedi plygu glin, wedi cyffesu Iesu yn arglwydd ac yn waredwr ar fy mywyd i. Ydw i'n sylweddoli fy mod i'n bechadur a mae Iesu yw fy unig obaith i. Mae'n rhywbeth personol. Mae'n rhywbeth mae rhaid i chi dderbyn eich hunan. Nawr mae Iesu'n dangos ei rym i ni'n glir yn y benod yma. Mae'n dangos ei rym dros y cythreiliaid yn y fath ffordd mae mor syml. Mae'n dweud nhw dos allan i ddechrau ac yna maen nhw'n ymbil arno, maen nhw'n gofyn am iddo fe beidio i taflu nhw allan o'r wlad. Maen nhw'n gofyn i gael mynd i mewn i'r moch, i gael rhyw elfen o rym. A maen nhw'n cael be maen nhw'n gofyn amdano, nid y diweddglo maen nhw'n disgwyl, maen nhw'n cael ei taflu, ei anfon oddi ar y dibyn, yw marwolaeth yn llwyr. A mae'n dangos i ni, mae'r ffaith bod nhw'n gofyn am ganiatad yn dangos i ni beth yw'r pecking order. Chi'n cofio gyda y storm, o'n i'n sôn am y pecking order, mae'n mynd Duw, y greadigaeth a ni. Nawr, allwn ni ddim rheoli stormydd. Ar yr un pryd, allwn ni ddim brwydro yn erbyn Satan. Mae Satan yn gryfach na ni yn ein erbyn hunain. Ond mae Duw i'w chlaw y cyfan. Peidiwch â colli golwg o rym a chybol Iesu Grist. Peidiwch colli golwg ar y ffaith fod yn gallu achub pob enaid. Bod yna neb sydd y tu hwnt i'w afael a chybol Pwy bynnag yw nhw. Beth bynnag yw difrifoldeb eu sefyllfa nhw. Peinau maen nhw'n gaeth gyda cythreiliaid neu ddim. Dim ond angen llefaru gair sydd angen i'r arglwydd i wneud mwyn i ryddhau nhw. Mae hwn mor bwysig. Mae mor bwysig yn ein dydd ni bod ni'n gweld hynny. Mae wedi llefaru y greadigaeth i fodolaeth gyda gair. Gyda gair fan hyn mae'n taflu y cythreiliaid mas. Gyda gair mae'n llefaru bywyd mewn i eneidiau coll, eneidiau marw. Dim ond gair sisio arno fe. Peidiwch â colli golwg ar hynny. Cyhyd yma pawb arall yn y cwestiwn, mae'r dyn yma'n anobeithiol. Lost cause. Os ych chi'n onest, faint o bobl yn eich bywydau chi'n ystyried yn lost causes? Chi wedi gweithio nhw am yr efengil, dro ar ôl tro, a chi'n meddwl, sdim gobaith iddyn nhw. Sdim chance. Does na neb yn lost cause. Does na neb yn anobeithiol pan mae'n dod at Iesu Grist. Oherwydd gyda gair mae'n gallu llefaru bywyd. Gyda gair mae'n gallu taflu allan Satan. Gyda gair mae'n gallu rhyddhau o afael y gelyn. Peidiwch ag anobeithio. Peidiwch ag colli golwg. Crist sydd ar y top. Fe sydd uwch ben y cyfan. A dwi eisiau dangos rhywbeth sydd yn ddiddorol iawn fi'n credu yn yr hanes yma. Beth yw bwriadau pawb yn yr hanes yma? Beth yw bwriad Satan fan hyn? Bwriad Satan yw i ddinistrio. Bwriad Satan yw i glymu'r dyn yma lawr. I reoli'r dyn yma. Chi'n sylwi? Ac yna nes ymlaen yn yr hanes, mae gyda chi ffermwyr sydd yn dod ac yn clywed y stori
Chi'n cofio'r darn yn y darlleniad? Adnod 17. Beth maen nhw'n dweud? Ar ôl clywed yr hanes anhygoel yma, chi'n disgwyl iddyn nhw ddweud, Iesu, please, paid yn gadael ni. Ni'n sylweddoli nawr fod rhywun sydd uwch law y cythreiliaid yma o'n plaid ni ac yn ein plith ni, chi'n disgwyl bod nhw'n mynd i dweud, paid yn gadael ni. A be maen nhw'n dweud? Please, cer o yma. So ni eisiau newid, so ni eisiau bod cost i'r ffaith bod ti yma. Maen nhw wedi colli 2,000 o foch. Chi ffôl, na chi dwp, na chi hunanol. Meddwl am ei hunan, meddwl am ei colled deiarol nhw, yn lle meddwl am yr elw, potensial elw nefol oedd o'i blaenau nhw. Beth nhw'n dod at Iesu Grist ei hunan. Ac oedd e'n gwneud i fi feddwl am adnodau mae Iesu hun yn dweud yn Ioan pennod 10, adnod 7 ymlaen. Yn wir, rwy'n dweud wrthych, mae fi yw drws y defaid. Lladron ac ysbeilwyr oedd pawb a ddaeth o'n blaen ni, ond ni wrandawodd y defaid arnynt hwy. Mae fi yw'r drws, os daw rhywun i mewn trwy o fi, caiff ei gadw'n ddiogel, caiff fynd i mewn ac allan a dod o hyd i borfa. Ni ddaw'r lleidyr ond i ladrata ac i ladd ac i ddinistrio. Hynny yw unrhyw un sydd yn gweithio ar ochr Satan a Satan ei hunan. Rwy fi wedi dod mwyn i ddynion gael bywyd, a'i gael yn ei holl gyflawnder. Mae fi yw'r bugel da, mae'r bugel da yn rhoi ei einioes dros y defaid. Chi wahaniaeth y mwriad Iesu Grist i gymharu â bwriadau calon pawb arall. Mae wedi dod mwyn achub, mwyn gwneud yr hyn sydd yn dda, yn llesol ein mwyn ni, gan gymaint ei gariad tuag ato ni. Chi'n gallu gweld hynny? Chi'n gweld gymaint mae Iesu'n eich caru chi? Dyna pam mae eisiau chryddhau chi o afael Satan? Mae Satan yn ymddwyn fel petai yn rhoi popeth i ni moyn i ni. Porthi, chwantau y cnawd. Beth i ni'n meddwl yn aml i ni moyn, ac eto mae'n dangos i ni. Mae'r cyfan yn golygu bod ni'n cael ein dinistrio a'n caethiwo. Mae Iesu wedi dod i'n rhyddhau ni. Ydych chi'n rhydd heddi? A felly Iesu yw'r unig un sydd yn gallu rhyddhau a rhoi cyflawnder. Dyna'r ail bwynt. A'r pwynt ola'n sydyn. Mae Crist yn rhoi gwerth a phwrpas. Be sy'n digwydd i'r dyn yma nawr fod hyn i gyd wedi digwydd? Nawr fod yr ysbrydion aflan yma wedi cael ei taflu mas ohono fe. Dyw e ddim jyst yn dechrau nôl ar step 0, os chi'n sylwi. Mae'r arglwydd gyda pwrpas a gwaith ar ei gyfer e. A un rhan o'r pwrpas, dyw e ddim byd i wneud â fe. Dyw e ddim yn gallu effeithio arno fe, y dyn ei hun. Mae e'n dystiolaeth effeithiol cyn fod e'n llefaru gair. Adnod 15. Deithant at Iesu a gweld y dyn. Hwnnw yr oedd y llen cythreiliaid wedi bod ynddo, yn eistedd a'i ddillad amdano ac yn ei iawn bwyll, a daeth arnynt ofn. Chi'n sylwi, mae e'n dystiolaeth hyd yn oed cyn iddo fe lefaru gair. Pam oherwydd fod yr arglwydd wedi gwneud rhywbeth mor arbennig ynddo fe. Dyn nhw methu dadlau gyda beth mae Iesu wedi gwneud, mae'n glir o'i blaenau nhw. Undeniable. Mae'n dystiolaeth clir, dyma mae Iesu wedi gwneud. Cyn iddo fe lefaru gair mae'n dangos y bywyd newydd mae wedi derbyn drwy Iesu Grist, y rhyddid mae wedi profi yn Iesu Grist, gan Iesu Grist. Dyma fe. Chi anhygoel yn dyfa bod yr arglwydd Iesu yn defnyddio'r dyn yma na. Mae pwrpas ganddo fe, mae'n dystiolaeth o rym a chibol Iesu Grist i ryddhau enaid. A mae'r un peth yn wir i chi a fi. Yn aml, os ych chi fel fi, a'ch tystiolaeth chi yn weddol gyffredin, nawn ni ddweud, i ni'n meddwl fod e'n boring. Achos ych chi'n meddwl am eich tystiolaeth, os i fi'n dyfalu'n iawn, rhywbeth fel hyn, fel ges i'n fagu mewn teulu Gristnogol, sy'n gwybod sawl tystiolaeth fi wedi clywed lle mae'n dechrau fel na. Dim byd yn bod â hynny, mae'n wir. Ges i'n fagu mewn teulu Gristnogol. Oedd mam a dad yn Gristnogion, oedd dad yn pregethu Iesu Grist bob dydd Sul, ac o'n i'n cael y fraint o eistedd dan i weinidogaeth e. Ond chi'n gweld, mae'r holl beth yna gallu ni sôn am yn ystiolaeth i fel yna, maen nhw gyd yn wir, ond nid dyna beth sydd wedi digwydd i fi. Beth sydd wedi digwydd i fi, o'n i unwaith yn farw. O'n i wedi cael yn fagu mewn teulu Cristnogol, ond o'n i'n farw yn fy nghamweddau. O'n i'n
o dan gaethiwed Satan. Nes i Iesu agor yn llyged i. Nes i fi ddod a derbyn maddeiant. Wedyn o'n i'n rhydd. Wedyn o'n i'n fyw. Dyna sydd wedi digwydd, a mae'r un mor radical ein rhywun arall sydd wedi dod o farwolaeth ysbrydol i fywyd ysbrydol. Does dim byd llai anhygoel neu mwy anhygoel amdani. Mae'n hanes i, a mae hanes chi, mor wefreiddiol ar dyn yma. Oherwydd mae Iesu Grist wedi chryfhau chi o afael Satan. Na chi anhygoel. Dyna'n stori ni. Dyna'n tystiolaeth ni. Mae Iesu Grist wedi'n rhyddhau ni. Mae Iesu Grist wedi rhoi bywyd newydd i ni. Nawr, wrth gwrs, mae yna rai sydd yn benodol o dan gaethiwed ysbrydion aflan, a mae'r arglwydd hyd yn oed yn arglwydd drosti nhw. Ond yn y bôn, ni gyd o dan gaethiwed, yr un drwg, nes fod Iesu Grist yn dod. A mae'n ddiddorol bod nhw'n ofn, maen nhw'n ofn. Chi'n sylwi? Daeth ofn arnyn nhw. Pam? Pam bod nhw'n ofn? Oherwydd pan mae Iesu'n gwneud gwaith ymhlith pobl, maen nhw'n ofni. Maen nhw'n ofni beth sy'n mynd i ddigwydd. Beth sy'n mynd i ddod nesaf, mae y tu hwnt i'w dealltwriaeth nhw. Maen nhw'n newydd golli 2,000 o foch, rhai ohonyn nhw. A dwi'n mynd i golli 2,000 arall. Plis, cer o mas, eisiau bethau newid. Mae eisiau ni weddio y bydd yr arglwydd yn paratoi calonnau pobl nawr. Fel pan mae e'n gweithio, y bydden nhw ddim yn ei wthio fe bant, ond yn hytrach yn ei groesawu fe. Fel rhai a tir da am galonnau. Ac i orffen, dyw e ddim yn aros fyna bod ei fywyd yn dystiolaeth. Mae ei eiriau fe i fod yn dystiolaeth hefyd. Mae hwnna'n bwysig, gair a gweithred. Adnod 18 i 20. Ac wrth iddo fynd i mewn i'r cwch, yr oedd y dyn a oedd wedi bod yn meddiant y cythreiliad yn erfyn arno am gweld bod gyda ge. Oedd e jyst eisiau bod gyda Iesu. Pam fydde fe ddim? Mae wedi profi Iesu yn arglwydd a chibol. Pam fydde fe ddim eisiau bod yn ei blith? Wrth gwrs bydde fe. Ni adawodd iddo, ond meddai wrtho, dos adre at y bobl dy hun a mynegau iddynt gymaint yma'r arglwydd wedi ei wneud drosod, a'r modd y tostyriodd wrthyt. Aeth yntau ymaith a dechrau cyhoeddi yn y Decapolis gymaint oedd yr arglwydd Iesu wedi ei wneud drosto, ac oedd pawb yn rhyfeddu. Chi'n gweld nawr, mae geiriau hefyd i'r hyn sydd wedi digwydd. Yn ei eiriau hun mae eisiau esbonio, dyma mae'r arglwydd Iesu wedi ei wneud drosto fi. A beth sy'n bwysig fyna yw bod Iesu'n dweud fe, a cofio ddweud fel mae'r arglwydd wedi tosturio tuag ato ti. Fel mae wedi tosturio. Chi'n gweld, mae'n siŵr fod pobl yn gofyn y cwestiwn, wel pam fe? Beth mae e wedi wneud i heiddi fod Iesu'n gwneud hyn? Pam fod e wedi cael ei ddewis? Does dim reswm i hynny. Na beth yw tosturi'r arglwydd. Mae e'n dewis tosturio tuag at yr rhai, mae e'n tosturio tuag ato. A felly mae'n y rai sydd yn mynd i ddod ato ni a dweud, wel, dwi ddim digon da. Dwi ddim digon da i ddod at yr arglwydd Iesu. Dwi ddim digon da i geisio yr arglwydd Iesu yn frawd ac yn ffrind i fi. Na, dwi ti ddim digon da. Does neb digon da. Dyna beth yw tosturi. Fod yr arglwydd ddim yn ein cosbi ni fel ni'n heiddi cael ein cosbi. Yn hytrach bod e'n tywallt gras tuag ato ni. Na chi hyfryd, mae Iesu eisiau iddo fe ddweud mae'r arglwydd yn un tosturiol. Mae'r arglwydd yn un sydd ddim yn eich trin chi fel eich chi'n heiddi, dim ond i chi ddod a derbyn. A dyna neges ni yn dyfa, bod ni'n mynd ati yn cyhoeddi i bobl o'n cwmpas ni. Mae'r arglwydd wedi tosturio. Mae wedi tosturio tuag ato fi. Does na ddim byd yn special amdano i. Dwi ddim yma bore yma oherwydd bod gen i rhywbeth i'w gynnig i chi neu'r arglwydd. Dwi yma oherwydd gras Iesu Grist. A mae'r un gras ar gael i bob un sydd yn fodlon dod a plygu ger ei fronau. A mae e'n mynd, os chi'n sylwi, nid y bare minimum, ond yr whole hog pan mae'n dod at dystiolaethu. Mae e'n mynd yr holl ffordd. Mae e'n mynd i'r Decapolis. Nawr, os ych chi unrhyw beth fel fi, pan o'n i'n fach, o'n i'n meddwl mae'r Decapolis oedd jyst rhyw adeilad fel synagog, felly bod Decapolis i gael yn y dre. Na, Decapolis yw 10 dinas yn ardal Galilea. 10 dinas gwahanol. So mae'n mynd o gwmpas Abertawe, Caerdydd, Llundain, lan at Edinburgh, newn ni weid. 10 dinas o gwmpas lle mae'n byw. Pam? Dyna pa mor bwysig yw'r newyddion yma. Mae Iesu Grist yn achub. Mae Iesu Grist yn rhyddhau. Mae Iesu Grist yn tosturio.
Dewch ato fe. Dyna'r neges. Mae'n mynd, nid y be minimum, mae'n mynd yr whole hog. A fi'n credu bod hwnna'n heri i ni, nag yw e? Yn aml, pan i ni'n meddwl am ein tystiolaethu ni, os i ni'n onest, i ni'n meddwl, iawn, mi na i wneud e, ond beth yw'r be minimum? Mae'r arglwydd yn rhyddhau. I ni eisiau gwneud y mwyaf allwn ni o'r cyfle i gael gwneud yn hysbys fod gobaith ar gael, ynddo fe a trwyddo fe, a dim ond, fel i ni wedi gweld heddi, trwyddo fe, yr un sydd uwch law, uwch ben pob un. O'n i'n meddwl wrthnos yma am Actau 3 a'r cardotyn. Chi'n cofio Pedr a Ioan un dydd yn cerdded yn llawn hyder ffydd, fel mae'r gan yn dweud. Maen nhw'n dod at y dyn yma'r cardotyn yn gofyn am arian. A mae'n dweud wrthyn nhw'n arian a gair nid oes gennyf, ond yr hyn sydd gennyf hwnnw yr wyf yn ei roi i ti, yn enw Iesu Grist o Nazareth, cod a cherfa. Maen nhw'n cynnig yr hyn sydd ganddyn nhw i'w roi, y peth mwyaf gwerthfawr sydd ganddyn nhw i'w roi i'r cardotyn yma. I ni te, yr ateb yw arian a gair nid oes gennyf, ond yr hyn sydd gennyf, hynny rwyf yn ei roi i ti. Dyma'r efengyl. Dyma Iesu Grist. Dyma dy unig obaith di am ryddid, am iachawdwriaeth, tyrd derbyniau. Dyna'i neges ni. Dyna'r cyfoeth sydd ganddo ni i'w roi ar gyfer pobl eraill yn ein dydd ni. Felly dewch ato fe, diolchwch iddo fe. Llawen hawch ynddo fe, os ych chi'n eiddo i Iesu Grist. Ac os ych chi'n eiddo Iesu, i ni'n mynd i ddathlu mewn munud. Gorffwyswch ynddo fe. Gorffwyswch yn yr un sydd wedi gwneud y cyfan i'n rhyddhau ni ein mwyn ni. Amen.